Nii startis esimene võistkond maailma ühele raskeimale Admiral Pitka luurevõistlusele, millest sellel aastal võtab osa 34 liikmelist võistkonda 11 riigist. Me korraldame seda võistlust sellepärast ka ainuüksi sellepärast, et ega see ei ole ju ainult sõjaline võistlus. See on meie julgeolekupoliitika, see on meie riiklike huvide kaitsmine, see on välispoliitika. See annab kinnitust sellele, et siia kutsutakse ju ainult need riigid, kes hindavad samu väärtuseid ja käitumisnorme. Siia saavad ju kutse ainult need, kes ei ründa teisi riike, kes on nii öelda tsiviliseeritud kultuuriruumis. Lisaks piiritagustele võistlejatele osalevad ka kodumaised jõustruktuurid. Kaitseliidust on esindatud Tallinna, Pärnumaa, Järva, Jõgeva, Harju ja Rapla malevad. Lisaks võtavad võistlustest osa ka naiskodukaitsjad, võistkonnad Scouts-pataljonist, vanglateenistusest ning politsei- ja piirivalveametist. No mis sunnib ühte naiste rahvast? Veel sellise ilmaga minema? Eks siin on põhjuse päris mitu, et kindlasti isegi klassikalised enese proovile panemine, et võistkonnaga koos midagi tegemine, et minu jaoks kindlasti ka laiemas mõttes, et ka võib-olla näidata, et naiskodukaitse liikmed saavad sellega võrdselt hakkama siis meestega, mis tahes riigist või mis tahes eri üksesest. Ülimalt raskest võistlusest võtab osa ka endine Järva maavanem, kelle jaoks retkel osalada ei ole mitte esimene kord. No parafraseeris Carlsbergi reklaami, et probably the toughest competition in the world. Et 180 kilometrit on mu suurim kilometraas võistlusel ja rekord vett, mida ma olin sunnitud jooma, oli 18 liitrit esimesel lööpäeval 3 aastat tagasi, kui analoogne ilm nagu täna. No mis selle võistluse juures kõige karmim on? Kas võib öelda, et see ongi see praegune nii-öelda väga ekstreemne ilm? No laias laastus küll, see keskkond jätab oma pitseri, muidugi ega vastutegevus ka ei helita metsas just need, et tuleb siin kõigega võidada. Maailma üheks raskeimaks peetav Admiral Pitka luurevõistlus on rahvusvaheline sõjalisportlik üritus, mis toimub igal aastal erinevas Eesti piirkonnas, et vähendada Eesti võistkondade koduväljaku eelist. Ma arvan, et saab olema sükkane tõsine võistlus, mis lõpeb siis reedel alguse hommiku 6:30 laiuse varemetes ja pealtvaatajad on siin oodatud ja keskusega kuni kella 2.